I le Suafa manumalo, le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Faatalofa le maleifua mai ma le alafai mai, le atunuu pele Samoa i lenei taeao. E aumaia se i fai ma feau mua lo tatou alafai faalafai ai, se i o tatou tapuai atu i le Atua. O lenei le Alii e, se a ea se mea ou te faatalitali i ai? O loo ia te oe lou lava faamoemoe. A ia e laveai mai ia te au a i ou solitulafono, aua ne i faalumaina au e le vale. Ou te faalogo lava au, ou te le gagana, auā o oe lava na e faia. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Afio mai Agaga Paia e, matou faanaunau atu i lau afio e atoatoa ma lelei, e matagofie lou silisili ese, e oo maia ma le mana ina ia faamanaina le tapuaiga a lou atunuu. Tapena i matou ina matou tapuai atu, tapuai atu i lau afio i le agaga ma le faamaoniga. Ia foi ma tumau le viiga i lou suafa mamalu Iesu Keriso, lo matou Alii, lo matou Faaola. Amen. O le faitauina o le Tusi Paia. O le Tusi Faitau mo lenei aso i le faasinomaga Tusi Faitau Aso o le Au Kerisiano i le Lalolagi, ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta o Mika, mataupu e 6, fuaiupu muamua e faagata i le fuaiupu e 8. A o le a ou faitauina le fuaiupu e 7 ma le fuaiupu e 8. E fai foi lea ma taiala o mafaufauga faaleagaga aua le tapuaiga i lenei taeao. Faafofoga ia o Afioga Paia a lo tatou Atua. E fiafia ea le Alii i afe o mamoepoa, ma manomano o alia o tafi suauu. Ou te tuuina atu ea lau ulu matua e suiaʻi na'u solitulafono, o lau fanau totino e suiaʻi le agasala a lo'u agaga? Sole, ua faaali atu e ia iā te oe le mea lelei. Se a foi se mea e finagalo ai le Alii iā te oe? Pe a le o ia mea, ia fai i le amiotonu, ia naunau i le alofa, ma ia feoai ma lou Atua ma le loto faamaualalo. Faamanuia le Atua e ala i le faitauina o ana Afioga Paia, faamalamalama mai Lona Agaga, ma ia iā te ia pea Lona viiga e tumau e oo lava i le faavavau. O le manatu autu o lenei aso, mai le Tusi Faitau Aso a le Ekalesia o lo o faapea mai, tausia ia faafaigofie, keeping it simple. Tausia ia faafaigofie. O le feau na tuu i le perofeta o Mika, taimi pogisa o Isaraelu, taimi ua itiiti ai le iloa o le Atua, leaga ua suamalie faaniu ati le manatu o le tagata ia te ia. Ua tupu foi le ola agasala, ae le o finagalo lea o le Atua. O le filifiliga a le nuu, pei ua latou filifili ai mea faafiafia o le ola ma ni atua mamate. O le ala lea na tuu ai le feau e feagai ma le perofeta Mika, se i toe tau atu lava ia Isaraelu le finagalo alofa ma le amiotonu o le Atua ina ia iloa ia Isaraelu. A o le uiga lea o le igoa o le perofeta. O ai e pei o le Atua? Mika, o lona uiga, o le fesili, o ai e pei o le Atua? Micah means, who is like God? O lona uiga o lo o taoto ai le manino o le feau e leai lava se isi Atua. Ua na o le Atua o Isaraelu, le Atua o tama o le nuu, le Atua lea o lo o faavae ai foi lo tatou atunuu. Lele ua pei e faataaloga i vai le ola ma le malosi, o le manuia ma le tamaoaiga, o le amanaiaina ma le faaeaeaina e tagata. A o le a le mea ua tatou iloa? Ua galo ai tagata o Isaraelu i le Atua. Ua manifinifi lo latou iloa o le mamalu ma le paia silisili ese o le Atua ia atagia ia i latou. Ala lea ua olo soona fai, olo soona fai tagata. Lea ua ola e pei lava o le taimi foi o Amosa, taimi o Hosea, le au perofeta, taimi o Iona. Latou ia ua pei ua manatu le afaina se mea lelei na ola faafiafia, tusa pe soli ai le Tulafono. Le afaina ia, leaga ua maua le tamaoaiga i o latou lima. Ua faaeaeaina ma amana'iaina e tagata. Latou te saoloto la, manatu ai i latou ia, ua latou saoloto i so o se mea. Tele pea latou uo, ma tupu le tamaoaiga ua latou iloa. Latou te iloa na latou fia o e tapua'i i le Atua, ae paga lea, pe ua avea le tapua'i i le Atua ua na o se mea e faataunuu. Lea e alai ona fai le manatu o le perofeta o Mika, mai e leai, e le alu atu i luma o le Atua ma ia mea. O le mauoa e alu atu ma lona tamaoaiga, fai mai e osi ai le taulaga. E ave ana lafumanu, pete, e ave lona tamaoaiga i so o se mea. Ae fai mai le perofeta, e oo lava i lau ulu matua, e le finagalo ai le Atua. E le o mea ia. A o le a le mea e finagalo ai le Atua? Finagalo le Atua i lana tagata ina ia iloa lelei le Atua. O a mea o le tagata o lo o faataua e le Atua? A lea, fai mai le perofeta o Mika, ia fai le amiotonu. Le a le amiotonu? O le finagalo lena o le Atua. O le ata lena o le Atua. Le Atua e le agasala. Le Atua e aoao i ona tagata le feau o le amiotonu. Fai mai ia naunau i le alofa. Le alofa e mafanafana. E lelei ai le tagata o le Atua ma le isi foi tagata. E mausali ai le faamoemoe o le tagata ua leai se faamoemoe. E toe faatupu ai le faatuatua o le tagata sa tau fai ifo lona iloa o le Atua. Ae fai mai savaliga lena, savavali ma le Atua, a le loto faamaualalo. Mea ia a le Atua o lo o tuuina ifo i o tatou tagata. Ioe o lou loto e iloa i au upu, o au amio e faatino, e iloa ai mea uma o lo o i lou loto. Maimau le atunuu pele Samoa, maimau le agaga tapuai e faavae i le Atua Samoa, e aga ai i le Aso Sa i le tapuaiga. Ae tumau pea le loto faamaualuga. O le faasausili o so o se tagata. Ioe Samoa e o le feau lea. Tatou i totonu o aiga, o sao o aiga, o faiupu o aiga. Tatou o tausia le nuu. Tofa e saili i ai le nuu, le filemu, se faautautaga e momoli upu i le aso ma le aso, ava le fogavaa i le nuu, e aumaia i lau faautautaga ma to mai i lau tofa, e toe solo lelei o le savaliga a le nuu. E oo foi i le Ekalesia. O le naunauga lea, faaeaeaina foi o tatou e tagata e ala i tofi o le Ekalesia, e atili ai ona tatou o ifo i lalo ma le loto faamaualalo, ia mapu'e le loto alofa, ia faia le amiotonu, a o le mea sili lea, mai tatou savavali ma le Atua i aso uma. Savavali ma le Atua, tatou te vaai ai i outou fofoga ma o matou mata, tatou te iloa le mea fai o tatou siosiomaga. Savavali ma le Atua, tatou te iloa ai ona augofie e fai le mea e tatau ona fai i le taimi ma le mea e tatau ona tupu ai. E oo foi i taitai o Samoa, taitaie o Samoa, tatou vaavaai ia ma le loto faamaualalo i le Atua. Ua vevesi lava Samoa i nei ona po. A o le tatalo lea o lo o tatalo pea i le Atua, saunia ni loto o ni tagata latou te aumaia le filemu. Ioe, o le feau lea a le upu fou o lenei taeao, toe faafouina o tatou tagata e ala i lo tatou savaliga ma le Atua. Le aoga ona tatou naunau i le Aso Sa tatou te o e tapuai, a o mea e faia e tatou ma mea tatou te tautatala ai, ua le o mafai ona atagia ai lo tatou o le talitonu i le Atua. Samoa e, feau lena. Soifua faafaigofie mo tagata uma. Tausia o le filemu, le loto onosai, o le alofa ma le mafutaga ia tumau ma le Atua. Fesootai ma tagata i le agaga o le Atua. Manuia lenei aso, tatou tatalo. Tama, ua e fetalai pea mo i matou. O lou aiga o Samoa ma le au faatuatua i le agaga. Ua matou molimoli foi le galuega a lau afio e ala i le talalelei, ina ia maua pea loto ma agaga. Fia iloa ia Samoa ma lenei lalolagi, e oo lava i au Ekalesia le faamaoni o ou tagata i lau afio. Faafetai mo lenei aso. Faafetai silisili ona o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Tumau le viiga i lau afio, nei seia oo i le faavavau. Faamagalo Samoa ma ona tagata. Faamagalo le lalolagi ma le au faatuatua uma lava. O au galuega i so o se fatafaitaulaga faale-talalelei, ua e aleu pea i matou. Matou valaau i se ma o faamanuiaga, seia e faamanuia mai. Seia e alofa ifo lou atunuu, aua te tuulafoai. O le Atua oe e te faafofoga ia matou tatalo. Aumaia le filemu i luga o ou taitai. Aumaia lau amiotonu ma tuuina ifo lou alofa. Saunia le atunuu e savavali faatasi ma lau afio, le loto faamaualalo. Manuia Samoa uma i itu e fia o le lalolagi. Manuia matou fanau ma aiga. Manuia foi lou atunuu saili manuia. Matou tatalo le Atua mo lenei aso ma ona feau. Taitai lava oe. Manuia le tapuaiga a nai o matou matua matutua. Faamanuia le galuega fai a lau TV Lima. Na matou tatalo lea le Tama. Iuia lenei aso ina ua po, foi le viiga ia te oe ma tumau. Matou tatalo e ala atu i lou lava suafa paia Iesu Keriso, lo matou Alii le Faaola. Amene.